Taoh wo chung video naima khe, taoh wo ni aini video ktal khe, Google account ching ye, sani phone rtuhkhouh lamo, nainai chung nai na. Taoh brekhe, sani Google account ching ye, sani phone kma thanngmo taoh brekhe rtuhkhouh la nai. Abo ni ang si khe ro ha nai, abo ni khe ro, ro khamai ni bo manage your Google account hingmo ro thanng nai. Manage your Google account hingmo thanngphi ha sing khe, dei khe nuh yag nai. Dei khe nuh yag nai, adi khe chung bo personal info hingmo ro bo data and personalization hingmo ro tong ou. Akhe chung hanai le bo security hingmo, bo khamai ni bo security hingmo ha nai. Security hingmo ha nai. Aro hahpai ha sing khe, dei khe ye nuh yag phi nai. Adi khe jang khama bai scroll khe ye, jang bo khama wo thanngkhlai ya. Je chung khe ni mchumo, akhe, je chung khe ni mchumo bo find a lost device hingmo skang ha nai. Find a lost device hingmo ha nai. Find a lost device hingmo hahpai ha sing khe bdi khe nuh yag nai. Bo phone khe, bo phone mmung nuhpai tongmo khe, bo aini Google account ching ye ang phone sign in mo suh se bo Oppo, bo aini Oppo pho ang, bo Oppo phone ching ye bo aini Google account ma sign in ha, adi khe bo Samsung Galaxy rao, adi khe bo Redmi 4A hingmo rao, aini Google account ching ye sign in mo se bo are bo aro tong nuh yag tong se. Nang ni phone, nang ni Google account ching ye sign in mo phone suh le ro tong bdi khe nuh na. Abo ma, nang ni phone ba tuima kma abo nang choose khe nai, ang le taoh bo example wo bo aini Oppo phone ma se. Nang no example khe nang bo ye bo Oppo phone wo, bo aini Oppo wo ha nai. Bo aini Oppo phone wo nang no example wo khe nang bo khe ye. Bo Oppo phone wo ha nai. Ro Oppo phone ha ha sing khe, bdi khe password type yag nai bdi khe nuh yag phi na. Password type khe yag nai bdi khe nuh na. Password nang ni password no type ye. Ro khama wo ni next wo thanng nai. Dikhe khe ro khama wo ni next wo thanng nai. Chung next pai khe, dikhe nuh yag phai phi na. Akhe chung taoh le chung chini phone kmamo ma tam bere ya khe ni mchu. Nini phone kma thanngmo ma khorokto khe pho, nini Google account chi bini phone ching darang ba, bini computer ching darang ba, aro ni ha ye jaja khe no. Nini phone silent wo se ting ting yag phi pho, bo Google account chi bo ring hingmo tang bo khe tongmo, bo ring hingmo ha sing khe silent wo ting ting pho khorokto khe ye pungkhlai phai nai, khorokto khe ye. Khorokto khe pungkhlai phai nai. Bo ring wo se ha sing khe. Bo sai no phone ma, ma na ta example wo khe phnuh bo ma. Ring wo se ha sing khe. Dei khe pung thanng nai. Dei chung nuhmo dei khe ye, pung thanai ro ring wo ha sing khe, nini phone ba tui wo tong, nini sanjila wo tong ha sing khe, aro ni ye, ter le, abo pungmo wo, abo khorang khna ye ter le, abo rtuhkho la mai ha, ade khe tere, tere, jai khe, jai khe tongphi ou. Chung ha sing khe, nini phone wo ni manoi tongmo rao tong ha, tong ha delete khemo, ade khe, nini phone ma lock pho khe mai phi ou. Nini lock, pattern khemo ma, password khemo khuiphi tere uchih ha. Nini Google account chi uchih ha lock mai phi ou. Lock ye, lock ye message rao aro wo ase hoihmo phone number rao hoih hing ye abo soni phone wo, abo soni phone kma thom wo, aini phone kma thom ni siyao ye je mainaiha le aro phone number wo se, siyao ye phone hing di hing ye ade pho message di khe ye soi ye hoihmo abo tang khe ni choung nai. Ta abo ta sa ni choung nai bo lock your device hingmo ha ye. Lock your device hingmo ha sing khe ro, ade khe bo sahka wo ni, bo set a password to lock your screen hingmo wo. Je nung password bana ni mchumo number, je nung lock ni mchumo number ma ro, tabi yag nai. Example wo ta, ang le 1 2 3 4 5 khe ye lock ha. Lock phi ye akhe ro wo phone number ri nai. Abo nini phone mai khaula khe naiha ba abo nini phone khomai naiha, nung no phone hing maimo, maima number ma ro wo type khe yag nai. Bo aini number 8119967741 ma type khe ha. Ade khe, ade ro zai type pai ha sing khe, le ro sahka se to give phone number. Okay. Dei khe pai ha sing khe, ro phone wo hing, this phone is lost, please help give it back hing ye soi ye, English bai ade soi ye, akhe ro lock hingmo thanng nai. Lock hingmo thanng sing khe, terle Ble hing, ang taoh aini computer ni ching ye, bo mani phone mano no example khe ni khe ye, ang tei pho aini computer wo khemo dei khe aro phone no nuh tong ha, this phone is lost, please help give it back hing ye, ade khe ro khamo wo bo khang wo boro call yag nai. Abo bagra no ang tei pho number rimo ro tong, ro tong nuh nai. Call owner hing tong ou, aro khe ro ha ang sing khe. Le, aini phone number. Le bo 811 ma. Aro uan se be bagra no call nai dei, thanng ter la. Akhe. Andi khe, ani khe tera, nini phone batui wo tong. Bo locate hingmo ni ching ye. Batui wo tong tera, bo rtuhkhola mai phi ou. Mahan sing khe bo le abo tongmo zaga. Aro souh le, si lamai ni ya mahan sing khe. Abo tongmo jila, abo area, abo jila le sa le ong bo si rimai ou, ro ni chi hai khe pho. Bo locate hingmo ha sing khe, dei khe map khe, dei khe map khe nuh yo phi na. Dei khe map khe nuh yo phi kha. Le bo chor chor khe kting tongmo. Abo khe, le dei khe nuh ha. Bo are khe ktingmo, bo are area wo tong se ha bo. Bo taoh aini phone khe, omo dei khe zoom ye. Bo Lawngtlai wo tongma ta ang. Bo le asuh ko le useful thaih ya bo le, bo tongmo area bo ma se bo le simo. Asuh ko le useful le ong thaih ya bo le. Dei khe, tere ni bo nini sim tma use khe, abo ang aini sim khe Airtel le ro tong ni ou, dei khe aini battery rao bo ro tong ni ou, battery percent rao 57 tong na ta aini. Aini battery. Aini phone wo, adero tong ha nuh ou. Abdi khe soni Google account chi abdi khe tong ha, soni phone no tongmo rao abdi tong ha check khe mo. Khe hamo le tei pho ang khe mo se abo lock mo rao, lock ye, abo phone number khe ye phone hingmo rao, aro ching ye, nini phone khomainai se brouh kaham khrouh ha sing khe, tero le aro phone number rimo ching ye call hing mai. Dikhe nini phone wo bo ja ja tongmo rchamo rao video rao tong pho, delete khemo, abo delete nai ong ha sing khe tei pho ang hahmo wo, bo erase device hingmo hah ye, akhe bdi khe nuh yag nai, bdi khe nuh yag khe, bo next wo thanng nai, next wo thanng sing khe nini Google account ni password type yag nai rao nuh nai, ang le example khe bo khe ye khe si ya, bo next wo hahpai khe tero, password type yag nai rao nuh nai, abo password rao type pai khe, type pai ha sing khe tero le nini phone wo tongmo manoi rao je nung delete nai chumo le tero le delete thanng se ha tero le. Dikhe ye nini Google account chi hah ye nini phone ni manoi tongmo rao bdi ja ja khemo. Nini Google account chi tong ha delete hing tongmo photo rao pho. Dikhe pung pho pung rimo tei pho ang skangther khemo wo nini samung ye tong ha sing khe, abo pungmo khoron ching ye rtuhkhouh lamai phi ou. Dikhe lock mo rao tei pho ang samung dikhe lock mo. Dikhe lock ye, dikhe mo Google account ching ye nangthermo le, phone se tong ha sing khe, taoh le Google account se je ma ta nang ya, Google account nang banang ye pau thanng sing khe, nini phone kma tho pho rao, rtuhkhouh la nai, agare nai ri bo ye, nini Google account bai Google password abo he wa ni si tong na ou, nini phone kma tong pho aro ching ye samaha le sikhouh la mai bo khe, Google account password ma si tong na ou. Abo se pau thanng sing khe tero le ma pho khe mi si ya bo ye, jemta nang ya, reset pho rao pho jemta nang ya bo.